Дорооболоруҥ! Торговый центр «Автомакс» турар. Бу торговый центр «Автомакс» переулок Сандал 20 дробь 3 строительный рынок аттыгар турар. Чэ бу торговый центр туох үчүгэйдэ? Массыынаҕа сыһыаннаах товар барыта баар. Чэ манна даже лодочный мотордар атыыланаллар. Китайский грузовиктар хапчаастары хайс маҕыына бар. Ой, массыына хапчаастары эмиэ бааллар. Это плюс манна кэлэн Японияттан массыына хаказдыаххын сөп. Уонна все виды аксессуаров бары бааллар. Начиная лампалар таҕалаан, до аллара защита картера тиийэ барыта баар. Китайская логистическая компания Дасин автоэлектриктер бааллар. Перепрошивка авто даже что-то элбэҕи кэпсээтим барытын хатыыр самый крутой электриктер манна бааллар. Это плюс манна китайские фирменные инструменты Яота бар. Топовые инструменты, автострахование, это фасадтар бааллар. Кафе бар. Сахалыы исмииннээх, хоть да борща, туох баар ас баар, кафета барыта баар, равинола барыта баар. Автомакс – лучший торговый центр города Якутского. Барыгы кэлэн көрөөрү.